الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله يا قائما بصعود خطيبا على المنبر وعلى المنبر جامعا رحمكم الله يا قائما بصعود خطيبا على المنبر وعلى المنبر جامعا رحمكم الله يا قائما بصعود خطيبا على المنبر وعلى المنبر جامعا رحمكم الله أنصتوا واسمعوا واطيعوا رحمكم الله أنصتوا واسمعوا واطيعوا رحمكم الله أنصتوا لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اكتب السلامة والصحة علينا وعلى عبدك الحجاج والغزاة وزوجك والمسافرين في برك وبحرك من أمة سيدنا محمد أجمعين. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وعصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله الذي سهل على العباد طريق العبادة ويسر ووفاهم أجور أعمالهم من خزائن جوده التي لا تحصر وجعل لهم يوم عيد يعود عليهم في كل سنة ويتكرر وزكى أبدانهم من درن السيئات وطهر. أحمده سبحانه وهو المستحق لأن يحمد ويشكر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العظيم الأكبر الذي جعل لكل شيء وقتا وأجلا قدر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الشافع المشفع في المحشر. اللهم صل وسلم على عبدك محمد
وعلى آله وأصحابه الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهر. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن يومكم هذا يسمى يوم الجوائز، فيرجع فيه من المصلى كل بما قسم له فائز. فالمحسنون يجدون في صحافهم العزة والكرامة، والمذنبون يجدون الخيبة والندامة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Alhamdulillah, kita panjatkan puji serta syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas nikmatnya yang telah diberikan kepada kita, terutama sekali nikmat iman, nikmat Islam, panjang umur di dalam sehat wal afiat, sehingga dengan adanya nikmat tersebut kita dapat melaksanakan ibadah puasa Ramadan sebulan penuh. Kita dapat melaksanakan, menghidupkan daripada malam-malam bulan Ramadan dengan salat tarawih dan membaca Al-Quran, dengan berzakat fitrah dan lain-lain sebagainya. Selawat serta salam tidak lupa kita tujukan kepada Nabi Agung yang semua kebaikan bersumber kepada beliau. Sebagaimana dikatakan, innama zaharal khairu li ahlihi bibarakati Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ahlul khair al malaikah wal anbiya wal awliya wa ammatul mu'minin, bahwa sesungguhnya segala kebaikan yang melimpah kepada makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala yang mulia adalah semata-mata berkah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa itu makhluk-makhluk Allah yang mulia yang mendapatkan keberkahan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mereka itu adalah para malaikat-malaikat Allah, para nabi-nabi Allah, dan semua orang-orang yang beriman beserta keluarga dan para sahabatnya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, Ramadan, bulan yang penuh dengan rahmat kasih sayang Allah, yang baru saja meninggalkan kita. Kita lepas kepergian Ramadan dengan takbir, tahmid dan tasbih di setiap penjuru. Ramadan yang memiliki banyak nama menunjukkan akan kemuliaannya. Salah satu di antara nama-nama Ramadan adalah Saharut Tarbiyah, bulan yang penuh dengan pendidikan. Karena di bulan Ramadan ini banyak pelajaran-pelajaran yang kita petik, dan hendaknya kita semua dan Ramadan itu tidak akan kembali untuk selama-lamanya. Dan apa yang kita ambil dari Ramadan, yang diajarkan oleh Ramadan, hendaknya kita terus amalkan sekalipun Ramadan telah meninggalkan kita. Apa yang telah diajarkan selama Ramadan ini? Salah satunya adalah salat Isya dan salat subuh berjamaah. Kalau kita saksikan di luar Ramadan, salat Isya dan salat subuh tidaklah sebanyak salat maghrib berjamaah. Tapi berbeda di bulan Ramadan, kita saksikan masjid dan musala pada waktu salat Isya dan salat subuh selalu dipenuhi oleh kaum muslimin. Dan ini harus kita lanjutkan sekalipun Ramadan telah meninggalkan kita. Karena telah datang satu hadis yang menerangkan tentang kebesaran, tentang keagungan, tentang fadilah yang begitu besar salat berjamaah di waktu Isya dan salat berjamaah di waktu subuh, yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, man shallal isya fi jama'atin faka'annama qama nisfa lailatin. Barang siapa orang yang salat Isya berjamaah, maka pahalanya seakan-akan ia salat malam setengah malam. Tapi wa man shalla subha fi jama'atin faka'annama shalla laila kullahu. Barang siapa yang mengerjakan salat subuh berjamaah, maka seakan-akan ia mengerjakan salat tahajud
salat malam semalaman suntuk. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Pelajaran yang kedua yang kita petik dari Ramadan adalah di bulan Ramadan banyak kaum muslimin yang melaksanakan i'tikaf, dan hendaknya ini kita teruskan sekalipun Ramadan telah meninggalkan kita. Setidak-tidaknya kita tidak bersegera meninggalkan tempat salat kita kecuali kita setelah berzikir dan berdoa ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Karena baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, al malaikah tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu alladhi yusalli fihi. Taqulu Allahumma salli alaihi, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu ma lam yuhdis aw yakhruj minal masjid. Malaikat senantiasa memohon rahmat untuk seseorang dari kalian selagi ia masih berada di dalam tempat solatnya yang ia pergunakan untuk melaksanakan solat. Para malaikat berdoa, ya Allah, limpahkanlah rahmat dan ampunanmu kepadanya. Ya Allah, kasihanilah dia. Ya Allah, ampunilah dia selama orang itu belum berhadas atau keluar dari masjid. Oleh karena itu, marilah kita hidupkan sekalipun Ramadan telah meninggalkan kita, kita tetap ramai mengerjakan salat Isya berjamaah, kita tetap ramai mengerjakan salat subuh berjamaah, dan kita berbetah-betah di dalam masjid. Tatkala kita selesai daripada salat fardu, kita berzikir, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak langsung meninggalkan masjid. Itulah yang diajarkan oleh Ramadan. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ramadan telah meninggalkan kita dan kita kini telah berada di bulan Syawal atau hari raya Idul Fitri. Maka di hari yang fitri ini marilah kita tanamkan di hati putra-putri kita agar putra-putri kita akan keutamaan berziarah, berkunjung kepada sanak keluarga kita, agar silaturahim di antara mereka senantiasa terjalin dengan kokoh. Kita ajarkan kepada mereka bahwa berziarah atau berkunjung kepada sanak keluarga kita suatu hal yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya. Dan ajarkan kepada mereka tatkala mereka berziarah, tanamkan di hati mereka dengan niat ikhlas. Niatkan ziarah semata-mata karena Allah. Niatkan ziarah kerana semata-mata menghidupkan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niatkan ziarah semata-mata ingin menjalin tali silaturahim, bukan niat-niat yang lain. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu fi malakuti arsyih, berkata Allah Subhanahu wa taala di kerajaan arsy-Nya, abdi zarani, hambaku telah menziarahi aku. Kita yang mengunjungi saudara-saudara kita yang muslim, baik itu ada hubungan nasab atau kena dia saudara kita selama muslim, Allah anggap tatkala kita menziarahi saudara kita itu seakan-akan kita menziarahi Allah Subhanahu wa taala. Abdi zarani, hambaku menziarahi aku, wa alayya qirahu, dan wajib atasku menjamunya. Kalau kita berkunjung ke rumah seorang yang mulia, yang terkenal dengan kaya raya dan dermawan, kita berkunjung ke rumahnya, tentu kita disambut dengan sebaik-baiknya dan dikeluarkan hidangan yang begitu nikmat. Itu makhluk Allah yang mulia. Bagaimanakah kalau seandainya Allah yang menjamu kita, yang memiliki segala kemuliaan, yang raja segala kemuliaan, tentu melebihi segala-galanya. Allah bilang wa alayya qirahu, wajib atasku, maka bagiku jamuannya. Falam arda lahu bisawab, maka aku tidak ridha dengan satu pahala dunal jannah, kecuali mendapatkan surgaku, kecuali dimasukkan ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Inilah kita tanamkan di hati kita, kita tanamkan di hati sanak keluarga kita. Begitu besar fadilah berziarah
berkunjung kepada sanak keluarga kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa fi riwayatin ukhra, dalam riwayat yang lain lil Imam Tabrani, innal muslim idza zarahu aqahul muslim, sesungguhnya seorang muslim bila berkunjung mengunjungi saudara yang muslim, syayya'ahu sab'una alfa malakin, maka akan mengiringinya 70.000 malaikat. Kita berkunjung ke rumah sanak keluarga kita, dikawal oleh 70.000 malaikat. Bukan para tentara-tentara manusia, tapi tentara-tentara Allah. La ya'sunallah, yang tidak pernah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yusalluna alaih, mereka berdoa memohonkan rahmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa yaqulun, malaikat itu berkata, Allahumma kama wasalahu bik, ya Allah, sebagaimana dia telah mengunjungi saudaranya yang sama muslim karenamu, fasilhu, maka sambungkanlah ia. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Kita ajarkan pula pada putra-putri kita, ketika mereka menggunakan pakaian yang serba baru, maka jangan lupa untuk niat mensyukuri nikmat Allah dan niat untuk menutup aurat. Dan kita ingatkan kepada mereka, jangan sampai berpakaian baru yang bermerek, lalu timbul di hati mereka sifat sombong, lalu meremehkan orang lain yang berpakaian tidak sebagus dirinya, yang memakai yang tidak semahal pakaiannya. Sekalipun hal itu semua tidak diucapkan, hanya di dalam hatinya. Karena baginda Rasulullah SAW telah memperingatkan dalam hadis yang riwayat Muslim, Abd bin Mas'ud radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata man qala fi qalbihi mithqal dzarrah min kibrin. Tidaklah masuk surga seseorang yang di hatinya ada sifat sombong sekalipun sebesar biji sawi. Para sahabat ketakutan tatkala Rasulullah mengatakan tidak akan masuk surga orang yang menggunakan pakaian-pakaian bagus, sendal-sendal bagus dan yang lain-lain bagus, lalu di hatinya ada sifat sombong sekalipun sebesar biji sawi. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, innar rajula yuhibbu an yakuna sabuhu hasanan wa na'luhu hasanatan. Ya Rasulullah, kami suka memakai pakaian-pakaian yang indah, sendal-sendal, sepatu-sepatu yang indah. Apakah kami termasuk orang-orang yang sombong ya Rasulullah, yang akan digiring nanti ke dalam nerakanya Allah? Apa kata Rasulullah? Qala innallaha jamil yuhibbul jamal. Sesungguhnya Allah itu indah dan suka kepada keindahan. Artinya silakan kita memakai pakaian yang bagus, silakan kita memakai sendal sepatu yang bagus, berkendaraan yang bagus, tapi niatkan ini Allah Ta'ala suka kepada keindahan, makanya aku memakai pakaian-pakaian yang indah, tanpa meremehkan saudara-saudara kita yang tidak memakai, yang tidak sebagus pakaiannya dengan kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Begitulah yang diajarkan dalam Ramadan, agar kita tidak mempunyai sifat sombong yang pernah diajarkan oleh Nabi Allah Isa kepada murid-muridnya. Tatkala Nabi Allah Isa beserta muridnya melewati satu jalan, lalu di jalan itu ada bangkai seekor anjing. Semua muridnya berkata, ih, alangkah banyaknya ulat yang ada di bangkai anjing itu. Yang lain berkata, ih, alangkah baunya bangkai anjing ini. Tapi Nabi Allah Isa mengajarkan kepada murid-muridnya, sekalipun itu bangkai anjing, sekalipun itu penuh dengan ulat, sekalipun baunya tidak sangat menusuk hidung, tapi Nabi Allah Musa melihat sisi yang baik. Apa kata Nabi Allah Isa? Alangkah putihnya giginya. Setiap sesuatu yang buruk pasti ada yang baiknya. Dan oleh karena itu, marilah ya, kita teruskan apa yang diajarkan oleh Ramadan ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Pada akhirnya semoga Allah Subhanahu wa taala menerima semua amal ibadah kita selama Ramadan, dan semoga Allah Subhanahu wa taala mempertemukan kita kembali kepada Ramadan yang akan datang, dan semoga kita senantiasa istiqamah
terhadap amal ibadah yang telah kita kerjakan selama Ramadan. Ja'alanallahu wa iyyakum minal 'aidin al-faizin as-sa'ilin al-ghanimin al-maqbulin wa adkhalana wa iyyakum fi zumrati ibadihi as-salihin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahana nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala al-a'yad bil afrahi was surur wa dha'afa lil muttaqina jazilal ujur وكمل الضيافة في يوم العيد لعموم المؤمنين بسعيهم المشكور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العفو الغفور، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي نال من ربه ما لم ينله مقرب ولا رسول مطهر مبرور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يرجون تجارة لن تبور، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوان، اتقوا الله واعلموا يا إخواني رحمكم الله إن يومكم هذا يوم عظيم يتجلى الله فيه على عباده من كل مقيم ومسافر، فيباهي لكم ملائكة وأنتم مكبرون فيه إظهارا لشعائره في كل مكان طاهر. فقال الله تعالى: ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وارض عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والقحط والوباء والشيوخ المختلفة والشدائد والأمراض والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعطيكم ويهديكم ولذكر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر
سبحان الله بكرة وأصيلا لا مخلصين له الدين